domenica c'è il derbi sicuramente lanciamo forza riumma forza riumma forza riumma allora adesso io mi dirò allora adesso mi dico che domani andiamo con un pesuto tutti ieri a me da cose allora posso parlare io sì domani vado in curva su te hai capito? vado in curva su te